Ano ndipanyasa voice box pamene ndithu timakhala a Malawi osiyanasiyana amene amafuna kuyika maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye sindinakupatsireni audio nthawi zambiri pano timafuna kuti tidzikupatsani background kuti nkhani imene ikukambidwa mu audio imeneyi ikuchokera pati. Lero Aineso Mtholo akufuna kunena kuti mu 2025 palibe Malawi amene adzakanizidwe kukavota chifukwa chokuti iyeyo alibe chiphaso chaunzika. Nkhani imeneyi ikuchokera makamaka pa section 12 ya malamulo oyendetsera zisankho kuno ku Malawi imene ndithu president athu adasayina mu 2023, ndipo section 12 imene imanena kuti munthu amene akufuna kukalembetsa kuti adzavute nawo pa chisankho cha 2025 kapena zisankho zina zimene zikubwera kutsogoloku ayenera kukhala ndi chiphaso chaunzika, national identity card, imene it's issued by bungwe lija lolembetsa anthu kuno ku Malawi imene manena kuti National Registration Bureau kapena kuti NRB. Anthu ambiri akumanena kuti lamulo limeneli lomanena kuti yekhayo amene ndi chaunzika likuphwanyira maufulu a Malawi ambiri ndithu amene akhala kumbuyomo akumavota opanda chiphaso chaunzika potsatira malamulo akulu oyendetsa dziko lino la Malawi section 77 imanena kuti Malawi wina aliyense kapena munthu amene wakhala kuno ku Malawi kwa zaka 7 atha kukavota bola munthuyo akhale kuti wakwanitsa zaka 18 pa tsiku lokaponya chisankho, komanso kuti amaganiza bwino ndipo sali kundende, komanso munthuyo sanauzidwepo ndi khoti kuti sali ololedwa kukavota pa chisankho china chilichonse. Ndiye anthu ambiri akhala kupanga debate nkhani imeneyi kuti malamulo awiri amene wawa sakukhala ngati akukrashana pang'ono choti constitution imampatsa Malawi wina aliyense ufulu okavota whether ali ndi chiphaso chaunzika kapena ayi, pamene malamulo oyendetsera zisankho akuti iyayi munthu yekhayo amene ndi chaunzika ndi amene akhoza kukavota kuzisankho. Ndiye nkhani imeneyi ikuoneka kuti nthawi zambiri kuti ndi straightforward, koma tikaona pa nkhani za ndale zikuoneka kuti boma la Malawi silikugwira bwino ntchito yake polembetsa anthu kuno ku Malawi. Zikuoneka kuti anthu ambiri amene akulembetsa ndi aku Central Region, ndi tonse kuno kumati kudziwa kuti ku Central Region ndi ku stronghold kwa chipani cha Malawi Congress Party, zimene zikupangitsa kuti anthu ambiri makamaka akumwera komanso kumpoto amene amasapota zipani zotsutsa anene kuti boma likupangira dala kuti anthu akumeneko kumpoto kapenanso kumwera asamakhale ndi kuthekera kokapanga register kuti apeze chiphaso chaunzika chifukwa choti boma la Malawi Congress Party likufuna ligwiritse ntchito njira imeneyi kuti lidzabere chisankho ponena kuti adawina chifukwa choti anthu awo adalembetsa pamene kwinako sadalembetse. Pamene chonsechi iwo adapangira dala kuti kumeneko kusapezeke ndondomeko zolembetsera chaunzika. Titi ndikhale limodzi pano pa voice box kuti tiwamve Aineso Mtholo kuti maganizo awo pa nkhani imeneyi ndi wotani lero pa 18 April 2024 pano panyasa voice box. Moni Amalawi, amuna ndakazi, wankulu komanso wang'ono, muli kuno ku Malawi, ena muli kunja kwa dziko lino la Malawi, kaya muli ku overseas, kaya muli muno mu Africa, imvani kunena kuti ine Mtholo Mr. Game Changer ndikukupasani moni. Lero lino pa lachinayi ndifuna ndiyambe ndi mawu ochenjeza. Ndiawuze wonse amiritia, ndiawuze wonse ma activist ogulidwa zitsiru za wanthu zimene mbuya muzimabwebweta kumanamiza Malawi kukhala ngati ndi anthu okonda dziko, kuli kusakasaka ndalama, kuli kusakasaka maudindo, kuli kusakasaka thandizo, kuli kusakasaka zakudya. Lero lino ntchito zimene mwapasidwa nzoti muthane ndi Game Changer, muthane ndi akalindo, muthane ndi ma activist amene akugwira ntchito yomenyera ufulu wa dziko lino, amene akugwira ntchito yoteteza chuma cha dziko lino, amene akugwira ntchito yoteteza demokrasi ya dziko lino, amene akugwira ntchito yoonetsetsa kunena kuti Malawi sakubwereranso ku one party system. Nawo inuyo mukudyera pamene popo nkumanamizana kuseriku kuti munthu akuthana ndi Game Changer, munthu akuthana ndi ma activist anzanga amene ayima pa chilungamo. Ndimafuna ndikuwuzeni mosakupyatirirani, mosakunyengererani kuti masiku anu asalawerengeka. Ndipo ngati mupitilize kumasata ndi kulondalonda Game Changer nonse mutaphiti ndi kulumbira mayanga amene nalowa kumanda. Chifukwa ine sindikhala chete, maso anga akuona Malawi akudzudzika, maso anga akuona Malawi akugona ndi njala, maso anga akuona Malawi akuyenda maliseche, maso anga akuona pakete ya shuga itafika 4,000, maso anga akuona Amalawi akudzudzika ngati sa Malawi omwe aja dziko lawo lomwe kugwidwa ukapolo kumadzudzidwa. Amalawi akumva kupweteka kwambiri.
lero somewhere because walandira ndalama pena pache kwa zisilu zimene zikusogolera dzikozi nyawu zikabwera mkumalimbana ndi game changer. I want to warn you kuti masiku ako ndiwerengeka. Ine si munthu wachisawawa, ine si munthu wamasewera. Uyambe kaye wasiyang'ana pasi pa mchongo yako kuti kodi anakumatadido lolongosoka then uzizalimbana ndi game changer. Ine sinimapanga nawo zopusa. Amalawi ndabwera ndimafuna ndikuuze ni mawu oyambirira kuti ine ndaenda dziko lino la Malawi, ndipo ndikuyenda dziko lino la Malawi ndikumva ndikuona ndikuchita kudzigwira mene zikuchitikira mdziko lino kuti zikukhala bwanji. Ndimafuna ndiyankhule pano kunena kuti nonse amene mukuombera m'manja boma losogozedwa ndi m'busa Chakwera nonsenu ndi zitsiru za wanthu. Nonse amene mukuombera m'manja kuti chunga wafika pa 4,000 chimanga chikudula nthawi ino yokolola chimanga chafika kale 30 chakuti 1,000 nthawi ino yokolola zinthu zafika kale podula. Kodi munthu m'Malawi akamafika December moyo wake ukhala potani? Apanga chani yeti kwa anthu amene akupeza tizintchito timaganyo kandrama kati nkakalekale komwe kacha. Ndifa game changer ndikunena kuti sindizasiya kudzudzula za uchisiru, sindizasiya kumenyerera nkhondo Amalawi anzanga, kaya ali kuntharire, kaya ali kulilongwe, kaya ali kuti kumpoto kumwera kummawa kumvuma pati. Ine ndizayima kuyankhulira Malawi amene akudzunzika fa anthu awa amene akulamulawa alitenga dziko lonse ngati fe zisiru. Ndikumafika pomapasana zima contract za mabilioni kwa munthu ndi mwana wake, kumapasana zima contract kwa munthu ndi mlamu wake, kumapasana zintchito kwa munthu ndi mpongozi wake, kumapasana zintchito kwa munthu ndi nzake chifukwa choti nonsenu munali limodzi pamene mumalalikira kapena wenu matatu. Mafuna ndikuwuzeni kuna Malawi akumva kupeteka kwambiri. Lero lino tili ku dziko lathu koma tikukhala ngati ndife ma slaves, anthu ogwidwa ukapolo, tikudzunzika kopsa. Malawi akavala kungovala kuti azilimbikise abise maliseche koma mtima ukumva kupeteka kwambiri. Lero lino wina nkumatumidwa kuti pita ukathane ndi game changer. Ndimafuna ndibwereze kunena masiku ako asalowerengeka mawa ndinkuja anthu amva kuti wapita iweyo. Kazi omveka kaya game changer wabwera lero ndiyo tani ndafufuza dziko la Malawi lino pena pali ponse ndikuponda ndipo ndipondabe, ndipo ndimafuna ndikusimikizireni boma ililo wina aliyense sakulifuna ya mwana ngakhale wankulu akudziwa akumva kupweteka, akumva kuwawa kwambiri. Palibe munthu pano amene angayime ndikumachemerera series munthu ali wokonda dziko lake, munthu ali wokonda asogolo la dziko, ali wokonda chitukuko, amene akuona ndi maso ake, amene akuzunzika ndi banja lake ata kuyima ndi nzeru zake nkumachemerera series. Anlise okhawo amene akudya naye Chakwera, amene akudya nawo zondunazi, amene akumva nawo kukoma muzipani zawozi, koma noti anthu awo amene amakonda dziko, amene sali mkati momwemo, amene samayandikira koma ngakhale amene ali mkatimo kani ma MP ena ndayankhula nawo achita kuna kuti zinthu sizili bwino. Tatopa Amalawi akudzunzika ku dziko lino. Wina kumapanga chiwembu chona kuti akhazike game changer pasi. Sizitheka, ndimafuna ndikuchenjezeni sizitheka. Lero lino Amalawi ndabwera ndi nkhani imene muinvestere kwambiri. Maka ino Amalawi amene mukuchokera chigawo cha ku Southern Region ndi ku Eastern Region, ndifuna muinvestere kwambiri fani ndikuyambira kumene koko. Za uchisiru ndikukana, zopusa ndikukana. Ine ngati Malawi amene makolo wanga analifera dziko lino, amene ambuyanga ine anayendapo ndi John Chilembwe bufufuze bwinobwino mbiri za ine. Ne anafa anamangidwa kutunduzidwa achibale ena makolo watu achagogo watu ena amene anabwera after amenewa anamenyedwa kuopsa paka na kuphedwa chifukwa cha boma limeneli. Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti democracy imene makolo watu aja anayilandira ija matipate imene inabwera momangidwa anthu ena, kutunduzidwa anthu ena kuphedwa achita sangala. Wina sanga ngotibwezeresa kuza uchitsiru za matuvi zonunkha ngati zimene zija. Ife bwasa watu tikuona ifeso tinabadwa ngati ma freedom fighter, tinabadwa ma fighters, ndipo sitivomera za uchitsiru chaka chino komanso chaka chambawa pamene tikupanga zisankho. Ndibwereze kuti chaka chambawa boma ili sili kulamulaso dziko lino la Malawi, otherwise china chake chizachitika. Ndibwerezenso mawu amenewo sizikuthekaso zimenezi. Ndenda tutenga wanga wa siku la lero ukupita ku Southern Region komanso ku Eastern Region. According to kafukufuku amene ne game changer ndapanga, ndifuna mundisatire bwinobwino wa Malawi, mumvesere bwinobwino wa Malawi, ndipo ndikamati game changer kupita ku Chilazulu
nonse anthu akuchirazulo mubwere tifani kupanga zaidi ndikamati game changer akupita kumangochi nonse anthu akumangochi mubwere fa game changer kupanga zainu ndine kuti tiwambule ziko lathu wina asatitenge ngati titsiru ngati anthu osauona ngati anthu opanda nzeru ngati anthu opanda kafukufuku ngati sitikuziwa zimene zikuchitika iya kamnivesesa kaya ndikamati game changer kupita lero ndi timu yonse yokonda ziko kusanje nonse masanjezi nonse matikwawazi mubwere mwaunyinji kuti anthu awo amene akuononga zinthuwa azindikira kuti Amalawi sitikumvaso kukoma ya game changer nkhani ndiyo tani ndapanga kafukufuku ndapeza kunena kuti boma limene likulamulali lagwirizana ndi anthu amene ali ku NRB kuti ku Southern Region kusalembedwe anthu ambiri ma ID right ku Eastern Region kusalembedwe anthu ambiri ma ID tere anthu akulephera kuti alembesa ID ena amene analembesera chaka chatha pakana pano ID yo sinatulukebe mozi mwayiwo amene ndikunena ndi ine yanga yakhala chaka pakana pano sinatulukebe ndifuna ndibweretse mawawo inu anthu amene muli ku Southern Region amene muli ku Eastern Region maboma anu onse amene mukuwaziwa bwino ndimafuna ndikuwuzani kuti nthawi yakwana yonena kuti NRB iziwa kuti Amalawi sife zisiru Amalawi ife sitingasekerere komanso NRB komanso boma limene likulamula liziwe kuphatikizapo meki kuti ndale uchitsiru umene apanga ndi malamulo amene akhazikitsa sakugwira ntchito 2025 pa general election ndikuyankhula izi chifukwa chani ameke ananena kuti munthu wina aliyense wokavota akuyenera kukhala ndi chiphaso kapena ID yauzika ngati alibe sakukavota yeti munthu ndi Malawi mbuyo mwesemu zimenezo kunalibeko lero lino chimene apanga atabweretsa mfundo yoweja ndi anagwirizana kuti okay kumene kuli stronghold ya opposition ndikuti ndi anapeza kunena kuti UDF kuchokera ku Southern Region DPP kuchokera ku Southern Region tere alibe konso ngakhale vote ndizo ndukha ndi matuvi amene anyera ziko linowa ndi anapanga chisankho tiona kuti okay ku Southern Region ku Eastern Region muonesese kuti nambala yochokera kumeneko isafike apa isaduse apa mulembe anthu ochepa kwambiri muzinamizira kuti makita anu onongeka muzinamizira zakuti sizili bwino muzinamizira kuti mapepa akulibeko chimwezimwezinso ku Northern Region kamnivesesa kaya cholinga chona kuti pa Central Region akulembesa ndana omwe ndikunena pana azaka 14 azaka 15 azaka zosakwanira ngakhale pomwe kuti apasidwe ID akulembesa ndi cholinga chona kuti azavote ku Central Region koka kutuluke anthu ambiri pamene tikamawerenga chiwerengero anthu ku Eastern Region ndi ku Southern Region kuna anthu ochuluka kwambiri lero lino tikamawerenga anthu amene ino nambala imene ikuoneka kuti alembesa ku Northern Region ndiyo chepa kwambiri lero lino game changer wabwera kuza Malawi kunena kuno tikhala dziko lino tikuyenda pali ponse ndipo kuyenda kwathu tizipita direct kuma office a NRB fati kujiwa kunena kuno President Chakwera ali ku State House President Chakwera sali mwa DC sakugwira ku NRB sakugwira kuti President Chakwera kumene kuti tilibe naye ntchito this time around game changer afuna akuke makutu onse amene kupanga zopusa maboma right mutivese sabwino bwino ndikunena kuti wina aliyense akuyeneka amve uthenga wangawo kuti wina aliyense amene akupanga upo ona kuti musakavote chifukwa cha ID ile game changer ndikuima sopano kuyambira pano mpaka na siku lokavota kuti mukavota wina asafune ameki afune asafune awa amene akulamula wafune asafune mafilimu awo za uchitsiru zawo tasizindikira ifeyo yeah kumwerako ofunika mulembe anthu okwana mwakuti apasana manambala anali ma meeting agwirizana then mafuna ndi yankule chonje kuna kuti zipani zonse zosusa ngati UDF ngati DPP chipani chachikulu mno Malawi ngati afoni kumpoto ku chipani chachikulu mugwirane manja mumenyere ufulu anthu anu anthu awakulamula wapanga mabodza apanga utambwale apanga katangale ona kuti madera azipani zimene zikuchokera izo kusalembedwa anthu ochuluka kwa madera loloka zimene ngati game changer ndikunawo siziteka ndipo Amalawi mukamva kuti boma lanulo tikubwera kumeneko kandi nona ma business ibi kandi ma business anu tipite pasewu inu kandi andale kandi no ashado MP kandi ashado councilor kandi no MP amene kudera lanulo kuboma lanulo ini kandi ntchito zanu kuli parliament siku limenelo jombani ku parliament ko mushalandira 100,000 yo tipita limodzi chifukwa tikufuna wina aliyense Malawi asakomereredwe nkhani ya ID
ndipo ife tikuyankhula mosogozedwa ndi ine ngati Namalamba Twere Nyenye game changer ndikunena kuno ngati siziteka ndi madata amene tiwapase maboma wonse aku southern region ku eastern region ku northern region kunena kuti madata amene siziteka kuti Malawi wina aliyense apezeke kuti ali ndi ID bavota amene akubwera watu kuzavota ngati mbuyo mwemwe muja basi palibe kuzagwisa ntchito ID palibe kuzagwisa ntchito china chilichonse koposa kungopita amfumu ndikuvomereza ndi munthu wanga anthu mamonitors kuvomeza tima muziwa ndikulembesa voti ndikumapita kudikirira siku lokavota nkhani yata za uchitsiru sindikupanga nawe Amalawi game changer zakhala bwanji yes napanga kafukufuku mupite inuyo nokha amene mundifunsanu muli ndi ID inuyo munalembesa liti panopo ndikunena pano tikapita ku Central Region akumachita kukhala pamalo kupeza ndi pamalo paja pakana 2 weeks popanda obwerapo osachokapo pamene sipenezo ku Southern Region sisi kuchitika anthu akusowa munthu akuthekera ndisanga kalembese kuthoro kuboma ayenda bwanji munthu drama kulibe drama zinthu zavuta kwambiri ziko mwali ononga mwali nyasisa drama mwazitenga munthu akuthekerani wakuthaboni munthu wakuphalombe kumusi kutali kumuloza uko ata ayenda bwanji kuzafika kwa DC munthu wakuthalire wakukhamenya uko ayenda bwanji kukafika kwa DC munthu amene akuchokera ku Fort Magwaya kumangochi kumusi kutedi uko ayenda bwanji kukafika kwa DC munthu amene akuchokera kaendi kuti uku kwa Ujeni uko ayenda bwanji kukafika kwa DC alibe transport yeti tikapita Central Region pena paliponse pakupeza yoti pakubwera NRB tikulemba maiti paka na 2 weeks ali pomwepo anthu maboma ena wonse ndatulawa maregion ndatulawa akuyenda kwa paka na kwa DC osapindula kwa kanthu kungoona ngati transport osalembedwa ko akalembedwa IDC kutuluka ena paka na pananazi wala nanjajala ndi mafuna ndikuza nosajajala Malawiya kabirive sasa kai then fulani yankhula kunena kuno inu kandi bwana wanu wa NRB amene mwatumidwa kuti mpange katangale ndizo pusa space machina anuwo ngati mukwana mizira aone ni mukaunjike ku warehouse chifukwa ife tikubwera kumene koko ndipo tizakuuzani kunena kuti ngati anthu aboma lino kayandira Phalombe kayandira Sanje kayandira Mwanza kayandira Ndeno kayandira Chitipa kayandira Yakalonga kandi boma lanji ngati simukulembedwa ngati simunalembedwe ngati sizisintha ngati boma lino tipangeso kafukufupeza yoti anthu ambiri abe akudanda ula nkhani ya maidi ife tikupita kumeki kukauza kuti mukhasule maganizo anu au chitsiru ofuna kuzabera mavoti munjira yofuna kuchepesa manambala anthu amene mwapasa ma ID muzigawo zitatu ndatulazi kubwera komanso kumpoto kapena kunena kuti no ku Northern Region ku Eastern Region komanso ku Southern Region musintha maganizo anu malamulo anu onyasa amene mwakugwirizana ndi boma ili kuti muyambe kubera mwachisisi mwa sukulu muoneka ngati lino anthu achitira muli zitsiru za wanthu zakuzindikirani ila se munthu wabasawere iye osamapanga nalezi bwana osamandizolowere iye ndikuyenda ziko lino ndipo ena mwandiona ndikuyendadi ndipo kafukufuku wanga ndibwereze pano ni mafunsa anthu ngati nzika ya ziko munalembesa mavoti abidi mnalembesa ID kapena iye hayi sinalembesa tinayamba kuyenderako kalekale wina aliyense anthu ambiri 3/4 ku Southern Region ku Eastern Region ku Northern Region aliyense danda wake ndilimene yeti ndiyo mukuzwa kuti ID mwaipasa mphamvu yakunena kuti munthu kuti akhale ndi passport akapanga apply passport akuyeneka kukhala ndi ID munthu kuti akayambe ntchito ku polisi akuyeneka kukhala ndi ID munthu kuti apanga apply ntchito ku MDF akuyeneka kukhala ndi ID munthu kuti akasegule account ku bank akuyeneka kukhala ndi ID munthu kuti alandire ngakhale zolandira ngati mafetereza awa akuyeneka kukhala ndi ID fachani madera awa atatu ndawachula awa ma ID simukuwapasa right zonsezi nokhaso mukubwera kuzaikapo chinthu china cha number 5 kuti ngati ulibe ID sukukavota 2025 how come chazodiyatu zopusa ngati zimenezi ndiyeni fulani yankhule pano kuti Amalawi maboma monsemu mukonzeke ndipo ndipemphe nonse mafumu muyende nane limodzi nkhani iyiso siyokhuzana ndi president siyokhuzana ndi wina aliyense wandale tikumenyera nkhondo anthu athu ndipo tifuna munthu wina aliyense ngati Malawi akhale ndi ID ndipo ngati sakukhala nayo kuli bwino malamulo onse amene ayikidwa aja aphasulidwe kale timakasegula account kungotenga kalata ku assembly kapena ku council kapena kukatenga kwa mfumu account mateka passport timangotenga kalata kwa mfumu kukandidisa kwa DC passport mateka
kaya ndi kuntchito kumene ku polisi timangotenga makalata athu ovomerezeka ndi kwa mfumu zimatheka, kwa MDF zimatheka, chilichonse zimatheka. Tikanena nkhani yokhudzana ndi zogawagawa zingati fertilizer, amfumu amazi wanthu awo amangolemba mopanda za uchitsiru zimene zikukambidwa panozi. This time around Game Changer kunena kuti come 2025 za uchitsiru, fundo zopusa, fundo za ukatangale ngati zimenezi sizikuchitika muno Malawi. Game Changer lero chikuchitika ndi chani? Ndafufuza ndaona kuti no anthu awawa ndi anthu oyipa kwambiri, akugwiritsa ntchito awa a NRB kuti asalembe anthu mavoti, azilemba anthu dera limodzi, gawo limodzi, ndipo ndale zake agwirizana limodzi ndi ameki napereka maganizo awo kapena malamulo awo uchitsiru opusa. Ndimafuna ndikuuze na ameki nonse muchenjere kwambiri, fangati mupitirize ndi maganizo ngati amenewa. Dikirani muone zimene tipange fe maboma. Tikukapanga ma demonstration maboma wonse muno Malawi, ndipo ma demonstration amenewa ndo memeza Malawi wina aliyense kunena kuti no akapange check vote yake, amene ID yake, ndipo ngati sanalembesa akalembese, ndipo ngatiso kumene koko analembesa kalekale ID yake sikutuluka, tikamufunsa amene amapanga zimenezo kumeneko ku office imeneyo kuti ifa chani, ndipo tikampase madate. Unali madate awa ngati anthu awasakulandira ma ID, ngati kuno simukupeza so malo kani malo angati kuti anthu alembesere ma ID, pofika madate akuti Malawi muno zonse zimene mwanena kuti zizigwirira ntchito kapena muthazi zifikira ngati ndi ID, ife ngati zisika zoziko tikukhasula malamulo opusha ngati amene wasiti kwafuna kupeteka anthu ziko lino. Ife siba slaves, ife si anthu akuba ziko, ife tinabadwira muno, makolo athu anabadwira muno, anafera muno, anthu onse amene tili muno ngati nzika za ziko sitikuvomera za uchitsiru zimene inu mwapagazi. Game Changer lero lino waganiza bwanji? Nonse amiritia, nonse ajautumina ma activist muchiwa kunena kuti no sindili pano kukusekererani, kukupasani, kukumakuoneserani zino kapena saya. No, komanso ndiyankhule mobwereza kunena kuti no, kampeni imene Game Changer waiyamba, please mark my word, osapanga nayo zibwana. Nkhani iyi ndi anthu a Malawi akhale ndi ID, ndipo ngati INRB nkhani imene mwinyalanyaze muono ngati chiko, muono nganso mbiri ya president, muono nganso mbiri ya anthu amene no inu mumati mabwana anu. Ndibwereze nkhani iyi ndi ife nzika zimene tikudandaula kuti ma ID tilibe, ma ID tinalembesa chaka chatha. Ine ndisogolera ndine munthu amene ndikuda kuti chaka ndi miyezi yatha chilembesera ID yanga umboni ndinawo ID yanga pakana sinatuluke, ndipo ndine woyenera kusogolera mtunduka tumene wa Malawi boma lililonse kunena kuti no ma ID anthu akweneka kuti alembedwe apasidwe, ndipo boma lo ngati munayika malo amodzi kapena awiri, boma lo likweneka khale malo 10 okuti wina lesa kalenda ID ziko lino. Otherwise zonse zimene mwazikhazikisa amene ndadedera kale, kaya ndikupeza passport, kaya ndikulembedwa ntchito ku polisi, kaya ndikulembedwa ntchito kwa ame, kaya ndikulembedwa ntchito uphunzitsi, kaya ndikulembedwa ntchito kwa agriculture, kaya ndikutani, kaya ndikulembedwa fertilizer, kaya ndikukasegulisa account, kuzaira mu ID zonse zita ife ngati zika tiba tiluza ziko kunena kuti tikuziphwasula sizigwira so ntchito ziko lino. Kamwe ndimvesesa kaya ine zina langa ndi Mutoro Mr. Game Changer chikondi chausi sindi maopa ya Amalawi nkhani imene ilipo, ndipo amene ndiyambire ntchito imene ndi timu yonse yokonda dziko. I'll let you know. May God bless you and God remember Malawi. Thank you.